fue Core. Core. Ese nombre me lo dio mi madre. Y para ella significaba la muchacha, la joven, la nada. Y antes de ser esta sombra que habita el trono de los muertos, yo fui el trofeo de una primavera que nunca terminaba. Quizá no hay nada más cruel que un sol que no se pone nunca y que una madre que te ama hasta borrarte. Crecí en los campos de Sicilia, rodeada de un verdor tan intenso que lastimaba mi vista. Mi madre, Demeter, la señora del grano y de la abundancia, me envolvía en sus brazos de tierra y de trigo con una urgencia que casi rozaba la locura. Cuando ella me miraba a los ojos, no me miraba a mí, miraba a su propia creación. Yo era un espejo, su extensión, la prueba viviente de su poder sobre la vida. Core, no te alejes de las ninfas, me susurraba cada mañana mientras trenzaba mi cabello con una fuerza que me hacía apretar los dientes. Mira, muchacha, el mundo de allá afuera es un desierto de hombres sedientos y peligrosos. Pero aquí abajo, mi muchacha, bajo mi manto ni siquiera el invierno podrá tocarte. Pero lo que ella no sabía es que el invierno estaba dentro de mí. En aquel paraíso se sentía una gran opresión. El aroma de los jacintos y de las violetas era tan espeso que a veces me sentía sofocada, como si estuviera enterrada bajo una montaña de pétalos. Cada risa de las ninfas, cada canto de las aves, me recordaba que yo era una prisionera en una jaula de oro y de clorofila. Mi madre, con su peculiar y cuestionable forma de quererme y de sobreprotegerme, me había negado el derecho al dolor, al frío, a la soledad. Me obligaba a hacer una fiesta eterna, mientras mi alma gritaba por un poco de silencio. Aquel día, el aire se sentía distinto. Tenía ese peso metálico que procede a las tormentas que mi madre nunca permitía que estallaran. Entonces, me alejé del grupo de las ninfas, cuyas voces agudas me recordaban el zumbido de insectos atrapados en ámbar. Yo quería algo que no fuera dulce, empalagoso, como mi madre. Quería algo que fuera de verdad. Fue entonces cuando lo vi. En el borde de una grieta que se abría en la tierra como una herida mal cicatrizada, crecía un narciso. Pero no era un narciso común. Tenía 100 flores brotando de una sola raíz. Y su color no era amarillo. Era de un blanco tan pálido que parecía hecho de una luz de luna muerta. Su perfume no era una fragancia como la de la vida. No. Era algo antiguo, mineral. Algo que olía a cuevas profundas y a metales preciosos. Me arrodillé ante él. Mis manos temblaban. Sentí por primera vez esa curiosidad ante un presentimiento peligroso.
un presentimiento del desastre, una atracción hacia lo prohibido, que es más fuerte que el instinto de supervivencia. «Es hermoso, ¿verdad?», susurró una voz a mis espaldas. Me giré, pero no había nadie. Solo el viento que de pronto se había vuelto frío. El sol, ese ojo incansable de mi madre, pareció parpadear por un instante. «Cuidado, Core. Es una trampa», me dije a mí misma en voz alta, pero mi mano ya estaba extendida. Entonces toqué los pétalos del narciso. Eran tan fríos como la superficie de un lago en la sombra. En ese momento comprendí esa sensación que tienen las mujeres mortales. Sí, esas mujeres que esperan algo que no saben nombrar. Lo que sienten esas mujeres que prefieren un destino trágico a una vida sin destino. Y yo preferí 1000 veces el abismo a seguir siendo la muchacha esa que recoge las flores para una madre que ni siquiera la deja respirar. Agarré el tallo con ambas manos y tiré. Y el sonido no fue el de una planta rompiéndose. Fue un rugido. La tierra bajo mis pies se desgarró. Se escuchó un estruendo de rocas chocando entre sí, como si los huesos del mundo se estuvieran quebrando. Pronto el aroma dulce de los prados desapareció y fue reemplazado por un olor a azufre, a hierro fundido y una soledad tan antigua que me hizo caer de rodillas. De pronto, de la grieta emergió un carruaje de oro negro. Este estaba tirado por 4 caballos cuyas crines eran de humo y cuyos ojos ardían con el fuego de las forjas subterráneas. Y al mando, sosteniendo las riendas con manos que parecían talladas en obsidiana, estaba él. Era Hades. Pero no era el monstruo con cuernos de los relatos infantiles. Era un hombre con una palidez aristocrática y ojos que no buscaban mi cuerpo, sino mi silencio. En su mirada no estaba la lujuria vulgar de los sátiros. Estaba una tristeza tan vasta que sentí cómo el mundo de arriba con sus flores y su sol se volvía tan pequeño, tan estúpido y tan insignificante. «Core», dijo él, y su voz no fue un grito. Fue un decreto que retumbó en mi pecho. «Core, tu madre te ha dado la vida, pero yo te ofrezco un reino. Ella te ha dado flores que mueren, pero yo te daré un trono que nunca se marchita». El pánico me invadió, pero era un pánico lúcido. Quise gritar por mi madre. Quise llamar a Demeter para que detuviera el tiempo, pero mi garganta estaba seca, llena del polvo de la tierra abierta. Hades estiró su brazo, pero su mano no me ofreció una invitación. Aquel era un rapto que yo, en lo más profundo de mi ser, había convocado con mi infelicidad. Sentí sus dedos de hierro cerrarse sobre mi muñeca, y ese contraste fue brutal. El
calor sofocante del sol de Sicilia en mi espalda y el frío absoluto del inframundo emanando de su tacto. «Madre», alcancé a sollozar, mientras él me subía al carro con una fuerza que me hizo entender que mi voluntad había dejado de pertenecerme. Oh, el sol se apaga. No, mi pequeña reina, el sol no se apaga, me susurró Hades al oído, mientras los caballos se lanzaban de nuevo hacia las profundidades. Mi pequeña reina, el sol no se apaga. Simplemente has dejado de ser una flor para convertirte en la tierra que la sostiene. El carruaje se hundió en la oscuridad. Vi por un segundo el cielo azul de Sicilia, cerrándose como una herida que se sella con sangre. Escuché el grito de mi madre a lo lejos. Un rugido de dolor que marchitó los campos en un radio de 1000 leguas. Pero ya era tarde. El perfume de los jacintos se había ido. Ahora, el único olor era el de la sombra, el del hierro y el de un destino que me estaba esperando en el fondo de un abismo donde nadie, ni siquiera una diosa, podría encontrarme. Descendimos, y mientras el carro de Hades se hundía en las entrañas de la tierra, sentí cómo la luz de Sicilia se despegaba de mi piel como una costra vieja. El calor del sol, ese abrazo sofocante de mi madre, fue reemplazado por un frío que no venía del aire, sino del tiempo mismo. Un frío mineral que se instalaba en los huesos y que susurraba que allá abajo la esperanza era solo un ruido innecesario. Hades no me miraba. Mantenía sus ojos fijos en el abismo, gobernando a sus caballos de pesadilla con una calma que me resultaba más violenta que cualquier grito. Puedes llorar si eso te ayuda a vaciarte, dijo él sin volverse. Pero aquí las lágrimas no riegan nada. Aquí, el agua solo sirve para olvidar. Llegamos a las orillas del Estigia. El río no fluía. Palpitaba como una vena negra. El aire estaba cargado de humedad y de ese olor de las tumbas olvidadas. Vi a las sombras. Eran miles, amontonadas en la orilla como hojas secas, esperando un viento que nunca llegaría. Eran bultos de grisura, seres que habían perdido sus nombres y sus rostros. Estaban reducidos a murmullos de hambre y de un gran arrepentimiento. Al verme, un estremecimiento recorrió la hueste de los muertos. Yo, vestida con los colores de la primavera, con mi túnica de lino color azafrán y el polen de las flores todavía en mis uñas, era una herida de dolor en un mundo de ceniza. Pero, ¿qué es esto, señor?, pregunté, y mi voz sonó pequeña y ridícula frente a la inmensidad del desastre. ¿Por qué
me has traído a este cementerio de almas? Hades detuvo el carro y por primera vez se bajó y me ofreció la mano. Sus dedos eran largos, pálidos, con anillos de metales que no brillaban, sino que absorbían la luz. Este no es un cementerio, Perséfone. Es un reino de verdades, respondió. Y por un momento vi en sus ojos una chispa de ese orgullo herido. Ese orgullo que solo los exiliados poseen. Mira, allá arriba, tu madre juega a hacer la vida. Ella les da trigo para que coman y flores para que mientan sobre su mortalidad. Pero al final todos vienen a mí. Yo soy el dueño de todo lo que queda cuando la fiesta se acaba. Y tú eres la única que puede darle sentido a todo este silencio. Me llevó a través de puertas de bronce tan altas que el techo se perdía en una neblina de azufre. Entramos en su palacio. No había ventanas ni espejos. Las paredes eran de una obsidiana pulida que devolvía una imagen distorsionada de mi propio miedo. En el centro del salón, 2 tronos de piedra negra esperaban. Uno estaba ocupado por la soledad de siglos y el otro estaba vacío, esperándome a mí como si fuera una trampa abierta. Me negué a sentarme. Me abracé a mí misma tratando de conservar el calor de la superficie, que ya para entonces empezaba a evaporarse. Pero, Hades, mi madre destruirá el mundo por esto, le dije, y mi voz tembló de una rabia que no sabía que tenía. Sí. Ella dejará que la tierra se vuelva estéril. Escuchará mis gritos desde las raíces y vendrá por mí. Hades soltó una risa seca. Un sonido parecido al de una piedra rodando en un pozo. Tu madre no ama la tierra, Perséfone. Ella se ama a sí misma a través de la tierra. Se ama a través de ti. ¿Acaso no sientes alivio? Se acercó un paso, rodeándome con esa atmósfera de opresión, y sentí el peligro como una forma de intimidad. Oh, Perséfone, pero ¿no sientes lo ligero que es el aire ahora que no tienes que ser la muchacha perfecta? Mira, aquí no tienes que florecer para nadie. Aquí puede ser la oscuridad que siempre has guardado. Esa fue la primera vez que la desesperación cambió de forma. Ya no era el miedo a ser secuestrada. Era el miedo a que él tuviera razón. Entonces recordé las tardes de Sicilia. El peso en la mirada de Demeter controlando cada uno de mis pasos. Cada una de mis sonrisas. Recordé cómo me obligaba a usar las guirnaldas de flores incluso cuando me dolía la cabeza por el sol. Hades me dejó sola en una habitación donde las sábanas eran de seda fría y el único sonido era el goteo de una clepsidra que contaba la eternidad. No hubo violencia física, y eso era lo más aterrador. Había una cortesía fúnebre, una espera paciente. Él no quería mi cuerpo, quería mi consentimiento. Quería que la oscuridad
hiciera el trabajo de marchitarme hasta que yo misma buscara su mano. Pasaron días, quizá meses. En el inframundo, el tiempo no es una línea, es un círculo de sombras. Empecé a deambular por los jardines de piedra. Allí no había abejas, ni mariposas, solo árboles de hojas de metal que tintineaban con el viento de las cuevas. Un día encontré a una sombra que lloraba silenciosamente cerca de una fuente de aguas negras. Era una mujer joven, una madre que buscaba a su hijo entre la multitud de los muertos. Intenté consolarla, pero mis manos atravesaron su cuerpo como si ella fuera humo. No podía tocarla, no podía ayudarla. Y en ese momento, la injusticia de Hades me golpeó con la fuerza de un rayo. Hades apareció detrás de mí como siempre, como si fuera una de las sombras eternas de allá abajo. Perséfone, no puedes salvarlos. Mira, el destino es un hilo que ya se cortó. Pero esto es horrible. Es injusto. Grité. Grité hacia él, pero también hacia mí. Esto es terrible. Tú te sientas en tu trono mientras ellos vagan sin consuelo. No eres más que un dios de polvo y de piedra. ¿Eso crees, mi reina? Pues entonces hazlo tú, dijo él, y su voz me desarmó. Sí, entonces puedes ser tú la que les dé consuelo. Sé tú la reina que escucha todo lo que yo no puedo oír. Pero para eso, Perséfone, debes dejar de mirar hacia allá arriba. Debes aceptar que este es tu pueblo ahora. Debes pertenecerles, escucharles, entenderles y darles consuelo. Esa noche no pude dormir. Me senté en el borde de la cama, mirando mis manos. Estaban pálidas, casi translúcidas. El perfume de Sicilia había desaparecido por completo. Ahora olía a tierra profunda y a algo más. Algo que me encantaba. Olía a poder. Apenas había empezado a entender la trampa de Hades. Él no me había robado para ser su esclava. Me había robado para ser su cómplice. Y lo más dramático, lo más injusto de todo, es que una parte de mí, una parte pequeña, oscura y hambrienta, estaba empezando a saborear la idea de no volver a ver el sol nunca y de no volver a ver a mi madre. Mientras yo aprendía a leer el alfabeto de las sombras, el mundo arriba se desmoronaba. Lo supe porque el aire de Hades empezó a cambiar. Ya no era solo frío y mineral. Ahora traía el olor de la putrefacción y del polvo seco. Las almas que bajaban a la Estigia ya no llegaban cansadas de vivir, sino desesperadas por el hambre. Llegaban en masa, como si fuera un aluvión de sombras grises con los ojos hundidos y con sus manos vacías. Mi madre había cumplido su promesa. Demeter, en su
su dolor egoísta, había decidido que si ella no tenía a su hija, la tierra entonces tampoco tendría su fruto. Ella, que siempre se jactó de ser la dadora de vida, se había convertido en la arquitecta de la hambruna. Yo podía imaginarme los campos de Sicilia antes dorados, ahora convertidos en costras de tierra agrietada. Podía imaginarme a los hombres suplicando a un cielo de cobre que no soltaba ni una sola gota de lluvia. Esto es injusto. Míralos, Hades, le dije una tarde señalando la fila interminable de espectros que cruzaban el río. Esto debe ser la obra de mi madre. Está matando a sus hijos para castigar a los dioses. ¿Acaso es la bondad que yo debía proteger? Hades estaba de pie junto a la ventana de obsidiana. Miraba el horizonte sin fin de su reino. Su capa de oscuridad parecía absorber el poco brillo que quedaba en mis ojos. Perséfone, qué ingenua eres. Los dioses no saben amar, solo saben poseer. Respondió con una calma que me heló de pronto la sangre. Tu madre no llora por ti, llora por el vacío que dejaste en su vitrina. Y Zeus, Zeus no enviará ayuda hasta que el humo de los sacrificios deje de subir al Olimpo. A los dioses no les importa el hambre. Bueno, les importa solo cuando ellos dejan de recibir su parte del banquete. La injusticia era un nudo en mi garganta. Estaba atrapada entre una madre que destruía el mundo por despecho y un captor que me ofrecía un trono sobre las cenizas. Me sentía como un ser desplazado, alguien que no encaja en la luz, pero que se siente demasiado viva para la muerte. Fue entonces cuando Hermes llegó. Su entrada en el Hades fue como un rayo de sol que golpea un espejo roto. Sus sandalias aladas brillaban con una insolencia dorada que insultaba los abismos. Traía consigo el olor a las nubes y al mar, y aquellas eran cosas que yo ya empezaba a recordar como un sueño lejano. Hades, el gran Zeus ordena que la muchacha sea devuelta, anunció Hermes, y su voz de mensajero no tenía un gramo de empatía. Hades, Demeter ha jurado que no nacerá una espiga más hasta que Core regrese a su lado. El mundo se muere, Hades. Los dioses se están quedando sin adoradores. Tienes que devolverla. Sentí un vuelco en el pecho. Regresar. Volver a los campos de Sicilia. Volver a ser la muchacha de manos limpias y corona de flores. Por un segundo la alegría me inundó. Pero luego miré a mi alrededor. Miré las paredes de mi alcoba de sombras. Miré a Hades, aquel que permanecía inmóvil, como si fuera una estatua de dolor antiguo. Hades no protestó. No hubo gritos ni relámpagos. Solo una resignación que me resultó más desgarradora que el rapto mismo. Zeus tiene razón, dijo Hades, y su voz era como un hilo de humo. No puedo retener la primavera en el reino de los inviernos eternos. Prepárate, Perséfone. Hermes te llevará de vuelta con el primer rayo del alba. Se dio la vuelta y se marchó, dejándome sola con Hermes.
que me miraba con una curiosidad cínica. Vaya, pequeña, parece que has ganado, dijo Hermes ajustándose el casco. Mañana volverás a ver el sol. Tu madre te espera con un festín que seguramente te hará olvidar este lugar de pesadilla. Pero yo no me sentía victoriosa. Me sentía despojada de nuevo. Me habían traído sin permiso y ahora me devolvían como si fuera una mercancía que no cumple con las expectativas. Nadie me había preguntado: ¿qué quieres tú, Perséfone? Esa noche no pude dormir. Caminé por los pasillos del palacio hasta llegar a un jardín secreto de Hades. No había flores allí, solo árboles de granada cuyas frutas eran oscuras como la sangre seca. El aire era denso, casi como en los cuentos donde el ambiente te obliga a cometer el pecado que te definirá para siempre. Hades estaba allí, sentado en un banco de piedra. Sostenía una granada abierta en su regazo, y los granos brillaban como rubíes bajo la luz espectral. Perséfone, ¿tienes hambre?, me preguntó. No había engaño en su voz, solo una pregunta desnuda, sincera. Me acerqué. Sabía lo que decían las leyes antiguas. El que pruebe el alimento de los muertos pertenecerá por siempre a los muertos. Miré la fruta. Era hermosa y terrible. Era el símbolo de todo lo que mi madre odiaba: la madurez, el misterio, la autonomía del deseo. Si como esto, no podré volver a ser la que era, susurré. Reina mía, pero si vuelves a ser la que eras, seguramente morirás de aburrimiento antes de que caiga la primera hoja. Respondió él. Pero si comes esto, serás reina. Una reina. No volverás a ser la muchacha jamás. Serás mi reina. Me miró a los ojos y en su mirada no había una orden, sino un desafío. ¿Tendría el valor de reclamar mi propia oscuridad? ¿O volvería a ser la sombra de mi madre? Una niña eterna en un campo de juegos. Alargué mi mano y mis dedos rozaron los suyos. Eran fríos, pero por primera vez ese frío no me asustó. Entonces tomé un grano de la fruta. Era pequeño, pesado, cargado de una promesa de amargura y de poder. Entonces lo llevé a mis labios y el jugo estalló en mi lengua. No sabía a azúcar, sabía a tierra y a hierro, y a una libertad que dolía. Comí 7 granos en total, 7 sellos que cerraron las puertas del paraíso y que abrieron las puertas del abismo. Ya está hecho, dije, y sentí como mi voz cambiaba para siempre, pues en ese momento dejé de ser Core.
Hades se levantó y me puso su capa sobre los hombros. El peso de aquella capa era inmenso, pero mis propios pies se sentían firmes sobre la piedra. Mañana vas a volver arriba, Perséfone, pero el sol ya no podrá quemarte. No, porque ahora llevas el invierno en tu vientre. El amanecer del inframundo. Una luz gris y mortecina empezó a filtrarse. El momento del juicio final había llegado, y yo estaba lista para enfrentar a mi madre, pero ya no como su hija, sino como su igual, o quizá como su peor pesadilla. Ascendimos. Hermes me guiaba por los túneles de la tierra, ascendiendo desde las raíces del mundo hacia una luz que yo ya no deseaba. Mientras subíamos, sentía cómo el jugo de la granada se asentaba en mi pecho, una joya de veneno y poder que me recordaba quién era yo ahora. Core, trata de sonreír, me dijo Hermes con su eterna ligereza. Mira, tu madre ha vuelto el mundo un desierto. Si te ve con esa cara de espectro, terminará por secar los océanos. Mi nombre es Perséfone, le respondí. Sí, soy Perséfone, y no he venido a sonreír. He venido a cobrar las deudas. Cuando finalmente emergimos a la superficie, el golpe fue devastador. No era la Sicilia que yo recordaba. Los prados de mi infancia ahora eran costras de tierra cuarteada. Una piel herida que suplicaba por agua que no llegaba. Los árboles, despojados de sus hojas, parecían esqueletos suplicantes alzando sus brazos de madera hacia un sol que brillaba con una furia estéril. No había pájaros, solo el silbido del viento arrastrando el polvo por las cosechas muertas. Allí, en medio de aquel camposanto que antes fue un jardín, estaba ella. Demeter no parecía una diosa, parecía una mendiga de la tragedia. Su túnica estaba sucia de ceniza, su cabello antes dorado estaba gris y enredado, y sus ojos tenían esa mirada fija y terrible de las mujeres que han hecho del dolor su única religión. Al vernos, soltó un alarido que no era humano. Era como el rugido de la tierra que se parte. Corrió hacia mí, tropezando con los terrones secos. Mi niña, mi pequeña flor, gritaba mientras sus manos callosas y frías buscaban mi rostro. Oh, mi niña, he detenido el tiempo por ti. He matado la vida para que entendieran que sin ti no hay nada. Yo me dejé abrazar, pero no le devolví el gesto. Me quedé rígida, sintiendo cómo su amor me asfixiaba de nuevo. Como en los días de mi infancia que su cariño era una pared de espinas. Ella se apartó un poco buscándome los ojos. Quizá esperaba encontrar a la muchacha sumisa de siempre. Pero lo que encontró la hizo retroceder. Mi niña, estás pálida. ¿Qué te pasa, Core? Susurró, y su voz tembló de miedo. Tienes el olor de las sombras. Tienes el olor de él. Madre, he
visto la verdad, le dije, y mi voz resonó en el desierto que ella misma había creado. He visto lo que haces cuando no tienes lo que quieres. Has dejado que los niños mueran de hambre. Has dejado que el mundo se pudra. Y solo porque tu espejo se rompió. ¿Acaso eso es lo que llamas amor, madre? Pero mi niña, lo hice por ti. Rugió ella, y el cielo tronó aunque no cayó lluvia. Te robó, te ultrajó en la oscuridad. Me robó de ti. Es cierto. Respondí con una calma que le enfureció aún más. Pero en la oscuridad encontré algo que tú nunca me diste. Encontré mi propio nombre. En tu jardín yo no era nada. En el Hades, ahí soy la reina. En ese momento, Zeus descendió del Olimpo en un estallido de luz blanca. Estaba acompañado por los demás dioses. Se detuvieron a una distancia prudente, mirando la escena como quien mira un incendio que no sabe cómo apagar. El rey del Olimpo me miró con esa condescendencia masculina que lo define todo. Basta de dramas, sentenció Zeus. La muchacha ha vuelto. Demeter, devuelve el verdor a la tierra. Los hombres deben volver a arar. Mis altares están vacíos de humo. Padre, ella no puede volver del todo, padre. Intervine, y el silencio que siguió fue absoluto. Hermes dio un paso atrás. Demeter se quedó petrificada. Zeus frunció el ceño, como si una hormiga le hubiera contestado. Pero, ¿qué dices, muchacha? Comí de la granada, padre, dije. Y el peso de esas 4 palabras fue más grande que cualquier rayo. 7 granos, 7 vínculos. La ley de las sombras es clara, incluso para ti, Zeus. He probado el fruto de los muertos y ya no le pertenezco por completo a la luz. El rostro de Demeter pasó al odio puro. Miró al cielo. Gritaba maldiciones contra Hades, contra Zeus, contra el destino. El drama era insoportable. Un drama como el de las familias que se destruyen por secretos que se han guardado por demasiado tiempo. No, es una trampa, gritaba mi madre. Él le engañó. No, nadie me engañó. Mentí. O quizá dije la verdad más profunda de mi vida. Yo busqué la fruta. Yo elegí el sabor de la tierra sobre el perfume de tus flores. Zeus, presionado por la agonía del mundo y por la ley inamovible de Hades, tuvo que dictar sentencia. Pero no fue un acto de justicia. Fue un negocio. Oh, entonces pasarás 1/3 del año en el inframundo con tu esposo, dictó con voz de trueno. Y el resto lo pasarás aquí con tu madre. Así la tierra florecerá y morirá en ciclos. Ese será el trato. Demeter lloraba, pero era un llanto de derrota, no de alivio. Sabía que me había perdido. Sabía que aunque pasara meses a su lado, mi corazón ya no latía al ritmo de sus estaciones. Me acerqué a
un pequeño brote de hierba que intentaba nacer entre las grietas. Me agaché y lo toqué. Bajo mi tacto, la hierba no creció verde y tierna. Creció oscura, fuerte, con espinas. Era la primera señal de lo que yo traía conmigo. Un nuevo tipo de vida. Una vida que sabía que la muerte era necesaria. Entonces que así sea, dije mirando al horizonte, donde el sol empezaba a ocultarse. Subiré para traer el trigo, madre, pero bajaré para traer la verdad. Ya no soy tu muchacha. Soy Perséfone, la que camina entre los dos mundos. Y la próxima vez que el mundo se muera de frío, no será por tu berrinche, será por mi mandato. El viento sopló y por primera vez en meses trajo una gota de lluvia. Pero aquella era una lluvia fría, una lluvia que olía a invierno. El trato estaba sellado. La tragedia había terminado para los dioses, pero para mí, la verdadera historia acababa de comenzar. Y así fue como el mundo aprendió a morir. No de golpe, sino lentamente. Cada año, cuando los días se acortan y el aire adquiere ese filo de cuchillo que anuncia el final de la luz, siento el llamado. No es un grito, es un susurro mineral que sube desde las raíces, desde las montañas. Es mi esposo. Es mi reino. Es la parte de mí que dejé enterrada bajo 7 granos de granada. Me despido de mi madre. Ella nunca aprendió a soltarme. Cada vez que me ve preparar mis sandalias para el descenso, de meterse marchita un poco más. Sus lágrimas son la escarcha que cubre los campos. Su despecho es el viento que arranca las últimas hojas de los árboles. Ella cree que el invierno es su castigo para el mundo, pero se equivoca. El invierno es mi libertad. Arriba, sigo siendo la hija que debe cumplir con el teatro de la primavera. Camino por los campos. Hago brotar el trigo y permito que los hombres canten a mi paso. Pero lo hago con la distancia de quien observa una obra de teatro desde la última fila. Esas flores, esos colores chillones, esa alegría obligatoria. Todo eso me resulta tan ajeno. Abajo, sin embargo, soy real. Cuando cruzo de nuevo el umbral de las sombras, siento que mis pulmones se llenan por fin de un aire que no me exige nada. El Hades me recibe no como una intrusa, sino como su dueña. Hades me espera en el muelle de las almas, y en su mano ya no hay un rapto, sino una complicidad que los dioses del Olimpo jamás podrán entender. Has vuelto, mi reina, me dice, y su voz es el único hogar que conozco. Nos amamos con la pasión ruidosa y vulgar de los mortales. Lo nuestro es un amor de sedimentos, de rocas que se presionan durante eones hasta convertirse en diamante. Él respeta mi oscuridad porque sabe que él mismo la talló. En
los meses que paso en el trono de obsidiana, mi labor es la más sagrada de todas. Recibo a los que llegan rotos. Escucho las historias que nadie quiso oír arriba. Soy la que limpia el sudor de la agonía de las frentes de los héroes y la que da una voz a las mujeres que murieron en silencio. Hades juzga las acciones, pero yo juzgo el dolor. Yo les doy el único consuelo que existe: el derecho de ser olvidados, el derecho del descanso. Mi madre cree que paso estos meses en una mazmorra, pero no sabe que aquí he construido un jardín de piedras preciosas que no necesitan el sol para brillar. Ella no sabe que a veces, cuando miro hacia arriba y veo el reflejo de las raíces buscando agua, siento mucha lástima por ella. Lástima por su incapacidad de entender que nada puede florecer eternamente sin cansarse. La tragedia de mi vida no fue el secuestro. La tragedia fue la expectativa de ser siempre la muchacha. A veces, algún viajero extraviado o algún héroe arrogante logra descender hasta aquí y se atreve a mirarme. Ven a una muchacha de una belleza severa, con ojos que parecen pozos de tinta y una corona de hierro que pesa más que cualquier diadema de oro. Se estremecen ante mi presencia. Me llaman la terrible, la inflexible, la destructora. Yo sonrío para mis adentros. Me juzgan por el frío de mi reino, pero no saben que este frío es lo único que mantiene al mundo en equilibrio. Sin mi partida, la tierra se agotaría. Sin mi regreso, la esperanza se secaría. Soy el motor de la espera. Mi historia es el eco de todas las mujeres que han tenido que morir un poco para poder nacer de verdad. Soy la injusticia que se convirtió en justicia. Soy el drama que se convirtió en ley. Ahora, mientras escribo estas últimas líneas en las paredes de mi palacio subterráneo, siento que Hermes se acerca de nuevo. El tercio de la luz me reclama. Ahora debo subir. Debo ponerme la máscara de Core. Debo trenzar mi cabello con flores y dejar que mi madre me abrace hasta que me falte el aire. Debo hacer que el trigo crezca para que los hombres no mueran. Pero no importa, porque cada vez que una hoja cae, cada vez que una flor se marchita y cada vez que el primer soplo de aire gélido apaga el canto de las cigarras, el mundo lo recuerda. Lo recuerda con miedo, con respeto, con tristeza. Recuerdan que hay una reina que los espera al final de todos los caminos. Una reina que no nació de la luz, sino que eligió la sombra. Ahora, mi nombre es Perséfone, y este es el invierno que yo misma elegí. Fin. Si te ha gustado el relato, suscríbete y comparte. No olvides dejar tu like y tus comentarios.